Kan ṭhutnak caan a sau pah i a bat zong kan ba men lai te ka ruah. Zaangfahnak tein kan ṭhut hmun cio khan kan vun dir ta hna lai i Bible ca kan rel ṭi tuah hna lai. Kan Bible rel dingmi Bible kan i ken cio ko lai ti ka ruah. Nan i ken cio ko lo mei? Ezekiel dal 40 le dal sihnak khan an vun kai cio nak lai Bawi Khrih min in kan nawl hna. Ezekiel 47, dal 40 le dal 7, cahmai number 999 hrawnghrang a um lai. Biakam Hlun Ezekiel 47 caang khatnak in caang kuanak tiang kha dusa ten hmun khat te ah kan rel ṭi hna lai mu. Ezekiel dal 40 le dal 7 caang khatnak in caang kuanak tiang kan hmu hna maw? Ha, nan hmu rih lo maw? 999 hrawnghrang ah si lai mu. Catlap number Biakam Hlun. Oh, si. Ezekiel 47 caang khat in kau kho cang maw? Kau kho rih hoi lo ti. Ah, ti Bible nan rel lo tuk tinak si ko he Bible kawl in har oh si koi lawm nih cun rel kho colh ko khe. Okay, Ezekiel 47 kha sia cun hmun khat te rel ti hna usih. Biakinn kutka ah cun a ka kalpi ṭhan i biakinn innleng tang in tiput pakhat a chuah i nichuahlei ah a luan kha ka hmuh. Biakinn cu nichuahlei a hoih. Ti cu orhlei kam thluahmah in a luang i biakṭheng thlanglei kam ah cun a vung luang. Chaklei kam kutka khan a ka chuahpi i tual nichuahlei kam i a ummi kutka ah khan a lenglei i a ummi lam in a ka kalpi i ti cu orhlei kam in a tla kiahmah. Mipa nih cu mipa cu nichuahlei i a va chuah tikah khan tahnak fung pakhat aa put. Dong thong khat a vun tah i ti cu a ka tenter i ka feng beu a phan. Dong thong khat a vun tah ṭhan i ti cu a ka tenter ṭhan i ka khuk tiang a phan. Dong thong khat a vun tah ṭhan i ti cu a ka tenter ṭhan i ka tai tiang a phan. Dong thong khat a vun tah ṭhan i tilianpi ah aa cang i ka ten kho ti lo. Zeicahtiah ti cu a ṭhang tuk cang i a thuhnak lei ah leuhnak tlak a simi a si cang. Tan khawh lomi tilianpi ah a cang cang. A ka thawh i, mipa mah hihi i chingchiah tuah a ka ti i tilian kam ah cun a ka kalpi ṭhan. Tikam i ka rat ṭhan tikah cun a kap hnih in thingkung tampi an um kha ka hmuh. Cun a ka thawh i, hi ti hi nichuahlei i a ummi hmun ah a luang i Arabah tiang a vung luang. A donghnak ah cun a ti a thlummi rili a thumi rili tiang kha a vung phan lai i a ti cu a thlumter lai. Hi ti a luannak paoh ah sermi thilnung zei paoh nih nunnak an hmuh lai. Nga cu rel cawk lo an si lai. Zeicahtiah hi ti cu tithlum a si caah hi ti a luannak paoh ah zeizong vialte an nunnak hnga caah a si. Kan zapi kan ṭhu lai. Atu nai Bible ca ka vun relmi te ah khan a donghnak te ah nan hmuh laimi cu hi ti cu tithlum a si caah hi ti a luannak hmun paoh ah zeizong vialte nih nunnak an hmuhnak hnga ding ca a si timi tithlum timi te kha tuchun an hmun kha te ruah ṭi hna usih law tiluang kha biakṭheng tang a luangmi ti te kha tithlum tiluang te kha nangmah zumhnak nangmah nunnak kong he khin na mitthlam ah na suai lai i cun Khrihfabu nan rianṭuannak le Khrihfabu nan i ṭhithruainak le Khrihfabu vawlei ca rian nan ṭuannak he khin nan cuai chunh lai i ti bantuk sawsawh hmuh si lo khan nangmah nunnak bantuk khan kha tiluang te kha na mitthlam ah na suaiter lai i thawngṭha na rak ngeih lai tiah Bawi Khrih min in sawm kaan duhmi hna a si. A luancia kum zakhat hrawng ah khan Germany ram ah hin ngakchia pahnih te an i vel an ti. Pakhat nih khan a tei deuh i a nenh chih i a tanglei te cun a cunglei i a nok chihtu, a nam chihtu pa kha a tanglei te cun ngakchia pa te nih na duh tawk khan run ka ṭhua ko. Kei cu sifak fa pei ka si cu. Nang cu mirum fa na si. Pastor fa na si. Rawl thawthaw na ei ka cu sifak fak a si. Rawl thaw awk hmanh pe ka ngeih lo cun run run ka ṭhua ko a ti ti si. Cu pa nih cun a cunglei ummi pa nih cun kannih cu siusal okay ta sifak fa nangmah nih na ka ti ngam tiah kan ti hnga. Dak a thlah i khua a ruat. Hi ka hawipa nak hin rawl thaw deuh Pathian i thluachuahnak kan pek i mirum deuh kan si, kan ei kho, kan ding kho. Ka thazaang a ṭhawng deuh, ka ngan deuh. Mah cucu ka ṭhawnnak, ka ngannak, ka rumnak cu maw? Ka nakin a sifak deuhmi, a derthawm deuhmi namchihnak le ṭhuatchihnak ah cun ka hman lai. Bawipa, ka ngaithiam. Cu bantuk minung hna, a siafakmi hna, namchihmi hna, a thazaang a dermi hna, ṭhawnternak tu ah hin keimah ka nunnak Bawipa rak ka hmang a ti. Inn le a ṭin i biachahnak a tuah. Bawipa caah ka nunnak ka hman lai a ti i sianginn ah ca aa zuam i PhD lawngte pali a hmu. PhD pakhat hmuh hmanh kan i har tuk i PhD pali hna hmuh cu khuaruahhar khi a si. Si lei in atu ah vawlei cungah kan duh bikmi si lei thiamnak MD degree a hmu. Literature lei a hmu, philosophy lei a hmu, linguistic lei a hmu. Ah, hi pa hi zeitik dah university rian a sok lai i a ṭuan lai. Mah a kainak sianginn bak ah hin kan sok cio lai, kan kai lai tiah mi tampi nih an hngah. Zeicahtiah PhD pali a hmumi cu an um lo ti ko seh. Asinain a tuanbia a tlau. A kong an thei ti lo. Ah, zeiruang ah si hnga an ti. Kum 30 hrawnghrang a vung rauh ah khin Oslo khua i Nobel Peace Prize timi vawleicung ah kan upat bik cemmi Nobel daihnak laksawng 1950 kum hnih a cotu cu Africa ram i missionary a ṭuanmi pa Albert Schweitzer a si lai an vun ti bakin aw kha pa kha Europe ram nuam ram ṭha university ṭha ṭha i nuam taktak i Pathian rian ṭuannak pei a kal tak i Central Africa Africa ram lak i a chiatnak bik Jesuh thawngṭha thei lomi hna sibawi timi na thei lomi hna sinah khan rian a va ṭuan i thawngṭha a chim i thinghmui hna sizung tiang a tuah ko hi ti kha mipi nih an rak theih ṭhan. Cu tluk Nobel daihnak laksawng zong cu a kum te ah a rak la kho lo. Zeicahtiah Africa ram ah um caah rian a herh tuk caah kha laksawng laknak in minung zohkhenhnak biapi deuh a ti a khum voi ah a rak lak. Mi tampi cu Nobel daihnak laksawng an rat tikah laksawng lak in rat tikah vanlawng ṭha ṭha an ra, motor car ṭha ṭha an don hna. Anih cu a duh lo. Zapi citmi tlanglawng tein a ra hei tuak hmanh u law. Kanmah hmanh tlanglawng kan i cit bel lo si kaw. Zapi citmi tlanglawng te khan Oslo khua a ra i mi tampi nih an don i Albert Schweitzer nan khua sau ko seh. Vawlei ca na rian ṭuanmi kan i lawm tuk ti an don. Cu lio i a hmuhmi American dollar thong 30 le thong thum a rak si. Thong thong khat kua 50 kum hnih ah hin mah lio i mah cu a simi cu nihin ahcun Nobel laksawng an hmuhmi hi 1.5 million hrawnghrang si cang. Mah vialte a hmuhmi cu a chungkhar ca amah ca pakhat hmanh hman loin Africa ram i Lamberen timi thinghmui sizung caah a dihlak tein a hman dih. Nobel laksawng an pek lio ahcun bia an chimter i cu ahcun a chimmi a tlangtar a bik cem cu Reverence for Life timi a si. Nunnak upat, nunnak dawt timi tlangtar in bia a chim. A tawinak te kan chim si ahcun u le nau hna, vawleicung ah hin mifim an tampi ko lai, mirum an tampi ko lai, biaknak ngan ngan an tampi ko lai, bu lian ngan tampi an um ko lai. Asinain zei bantuk mifim zong siseh, zei bantuk mirum zong siseh, nunnak a upat lomi, nunnak a daw lomi a si ahcun va hmaizah hlah u, a hnulei va zul hlah u, rian va bawm lem hlah u, a ti. Vawlei cungah zei bantuk biaknak nganpi zong si ko seh, phundang a chim sen, zeitluk Khrihfabu ṭhawng member tampi zong si ko seh law, nunnak a daw lomi bu ahcun zeitik hmanh ah va i tel ve hlah u law, rian va ṭuan ve hlah u. Zeitluk bu hmete zong si ko seh, zeitluk santlai lo te zong si ko seh, nunnak a dawmi a si ahcun cu bu cu cu nu cu pa cu va upat law a rian va bawm u law a hnulei ten va zul u ti kha Albert Schweitzer nih a chimmi cu a si. A tlangpi kan chim si ahcun nunnak dawt a si. Khrihfabu cawnpiaknak nihnih nithum chung kan tuah i hi Khrihfabu pi hmailei kar a hlannak le pumpak zumhnak hmailei kar a hlannak kong ka mitthlam i ka suai ah hin nan cah siseh ti ka duh bikmi te tu chun an chim ka duh cucu nunnak a dawmi zumhnak, nunnak upatmi zumhnak, nunnak a dawmi Khrihfabu, nunnak upatmi rianṭuannak in karhlangmi Khrihfabu si u ti hi ka duh bik caah tuchun an cute hi kaa thimnak a si. Nihin kan ram ah hin zumhnak tampi um, cawnpiaknak tampi a lut, bu zong tampi kan um hna. Keimah pumpak dirhmun cun nanmah cio zong si ve u ti kaan duhmi hna cu nunnak a daw ma daw lo ti hi zoh hna u law mah cucun kan hman le kan hman lo kan i hngal bik lai ti hi kei cu ka pom ning si. Nihin kan ram ah cun nunnak a daw lomi tu khi a hmaanmi kan lo tawn rua tiah ka ruah. Ruru hrang hrang i khuasami hna hi zumtu hna zong nih kan ṭih deuh hna, kan upat deuh hna rua tiah ka ruah. Ruru hrang hrang a hruai a duhmi tu kan tam deuh rua tiah ka ruah. Ruru hrang hrang cawnpiaknak tu kan Khrihfabu hmunhma la deuh rua tiah ka ruah. Tlerhnak le khonhnak, thinphanternak. Asinain a taktak ahcun u le nau hna, a hmaanmi thil taktak cu nunnak a dawmi a si. Jesuh nunning in tah hmenh na hmuh ko lai. A Bawipa a palh lo ti na theih ko lai. Khrihfabu ṭhawngṭhawng zong hi Bible sianginn i PhD a ngahmi hna nih, thiamnak a ngeihmi hna nih Khrihfabu an ṭuan ahcun a ṭhang lai ti na ruah sual men lai. Mino tampi Bible siang kaimi hna nih Bible ca ka thiam lai i ka thiamnak in Khrihfabu ka hruai lai ti nan ruah men lai. No. Khrihfabu a dirnak a hrampi cu dawtnak a si. Nunnak a dawmi na si lo ahcun cu cu na rianṭuannak kong tlamtlin lai ka hmu lo, ka ruat lo. Cu lawng hlah, zeitluk in Khrihfa member ṭhawng si ko sih, nunnak a daw lomi Khrihfabu an si lo sual ahcun kei cu ka upat kho hna lo, a hngar zong ka hngar fawn hna lo. Nunnak a dawmi si ko ti ka duh. Cawnpiaknak zong a tlawmpal te ka telh cang i America ram ah hin United Methodist Church timi hi a ngan bikmi Khrihfabu pakhat a si. Baptist ti bantuk chang Baptist ti bantuk le United Methodist Church ti bantuk si. Nan nih atu i Michigan hna hi cu Reform Khrihfabu an ṭhawnnak a si. America an phunphun um i America ram dihlak i United Methodist Church a ngan bik a simi cu atu Kansas City ah khin um. Mah cucu a ngan bik United Methodist Church Khrihfabu cu a luancia kum 34 le kum li ah khan 1990 kum ah khan Reverend Adam Hamilton timi le a fale minung pahnih le a nupi le ruak humhnak i a va kal i funeral hum i hmunkhat te bia aa ruahmi minung tlawmpal te nih 1990 kum ah an rak derh. Minung tlawmte member rel tikah pakua pahra hmanh a tling lomi te in rak derhmi Khrihfabu a si i mah cucu nihin ah hin member thong 20 le thong li nak in an tam deuh i America ram vialte United Methodist Church ah a ngan bik cemmi Khrihfabu a si. Cu pa cu nikum degree kan lak lio ah kan sianginn ah biachim kan sianginn in kan sawmpiak. Bia a chimmi cu lakah ka thinlung ah um mi cu ministry is all about people. Pathian rian kan tuan, Pathian rian kan tuan kan ti lengmang mi hi mu tha tein hma thau. Minung kong a si a ti. Minung dawtnak kong a si a ti. Pathian rian, Pathian rian kan ti lengmang mi hi minung tampi nih cun Pathian tu khi he ti kan focus tawn i asinain Pathian rian a muru taktak cu minung kong a si ti kha philh hau a ti. Pathian a Fapa Jesuh Khrih a run thlah zong hi minung ca a si i Fapa Jesuh Khrih nih rian a kan fial, rian ṭuantu kan si zong hi minung ca a si caah dawtnak in minung ca rian a ṭuan kho deuhdeuh nan si paohpaoh le teinak nan hmu lai ti. Pastor ka sinak ah hin pulpit cung i phung ka chim hi biapi bik ah ka ruat lo ti. Pulpit cung phung ka chim dih bak hin ka chuak i inn leng in ka hngah hna i a chel khat ahcun biakinn chungah ka chuah mi khi ka va dawi hna i an motor an lu hlan ah khin ka va tlaih tak hna i an kut ka tlaih tak hna. Na lungretheihnak um maw? Na thilrihnak um maw? Kan i bawm kho lai maw? Ka ti tawn hna. Cuti te cun rian a thawk tikah America ram i United Methodist lak a ngan bik Khrihfabu ah cang. A kan chimmi bia pakhat te a chim ṭhanmi cu you cannot lead where you are not going. Nangmah na kal ve lonak hmunhma ahcun ahohmanh na hruai kho bal hna lai lo ti si. Voi tampi cu mi kan hruai lo cu mi a ming kan pe cu ah kan kal lonak hin hruai kan timh hna ngah lo cu. Na kal lonak ahcun aho cun na hruai khawh lai u le nau hna. Hruai timi cu na kalnak ah hruai khi dawk a si cu. Hruai timi nih a langhter cu hruai a si. A hmai ah kaltu ding nangmah na si tinak a si. Khrihfabu chung rian kan ṭuannak ah hin dawtnak in nangmah hmai na kal hmasa ahcun dawtnak in kar na hlan hmasa ahcun a si kho lo timi vialte hi a si kho dih ko. Funeral home minung pali panga te nih an derhmi Khrihfabu kha a taktak in America ram ah hin a ngan bik mi member thong 24 ummi Khrihfabu lian ngan taktak rian a ṭuanmi Khrihfabu an i chuah khawhmi hi tette a si. Prophet Ezekiel hi tlangbawi zong a si, prophet zong a si. A kong tampi kan chim lai lo. Sal an caan hlan in Israel ram a rak um i sal zong ah an tlaih chih i sal zong ah an hruai chihmi pa a si i hi atu a cakuat a ṭial i Bawipa nih langhnak a hmuhtermi a ṭialmi hna cu sal an tannak chungah a va si cangmi a si. Sal an tan hna si, sal an tannak chung a si. Sal an tan lio a si, harnak an ton lio a si. Israel mi hna i an i ruahchan bikmi cu zeitik dah hi kan saltannak chungin kan chuah lai? Zeidah Bawipa nih kan tuanbia chungah a kan tuahpiak lai ti kha an rak i orh tuk lio caan a si. Nihin kan ram bantuk a si ko. Kan ram hi zeitik ko hi dah Bawipa nih teinak a kan pek lai, ceunak chungkar kan hlan lai ti kan i ngaih bantuk lio hi a si. Asinain Bawipa nih prophet Ezekiel hmangin a chimhmi hna cu Bawipa nih hin nanmah hmangin vawlei cah zeidah a tuah lai ti kha si. Annih nih cun Bawipa nih zeidah a kan tuahpiak lai ti an i ruahchan i Bawipa nih Israel miphun a chimhmi hna cu nanmah hmang hin Bawipa nih miphun tampi sa zeidah a tuah lai ti tu a si. Bawipa nih zeidah ka tuahpiak seh ti na duhmi a tam deuhdeuh poah ahcun na thlarau sinak a niam ngaingai tinak a si. Bawipa nih hin keimah hmang hin vawlei ah zeidah a tuah lai ti thla a cam deuhdeuhmi le ṭuan aa tim deuhdeuhmi na si ahcun Baibal nih mi thluachuak a tim cu nangmah na si. Baibal ah thluachuah a hmumi le mi thluachuak tin phun hnih um. Makarios mi thluachuak a ti taktakmi khi inn lo ṭha a hmumi khi an si lo dakaw. Lahkhah ṭha aimi khi an si lo dakaw. Baibal nih mi thluachuak a timi hna cu an si. Amah Bawipa nih vawlei ah amah duhnak caah a hmanmi hna a thluachuah ti hna a luannak hnga ding caah a thluachuah khi si ti loin a thluachuah ti dong bantuk ah a hmanmi hna Bawipa nih thluachuahnak midang ca i thluachuahnak a hmanmi hna pawl khi mi thluachuak ti a tim cu si. Cu lakah atu Ezekiel 17 nak chung hi a biapi ngai ngaimi a si. Biakinn khi bantuk inn leng tang te khin tiput pakhat a chuakmi Ezekiel cu a hmuhter i cu tiput te cu nichuah lei ah khin a luang e tiah a ti. A tawinak an chim ko ning hrilhfiah ti lai lo. Kha tiput te kha tiva bantuk ti bantuk sawh khin ruat hlah. Bawi Jesuh Khrih biakṭheng tang in atu nai kan fale hla nan sakmi kha ka duh taktak e nan ka sawm ve lo cu a poi ka ti kho tuk. Ka te khan ka remh ve ko vei pan cu theih ko lai. Ve Pathian vel cu cerhti chuak bang ka lung nih hla phuah ko seh. A zaangfahnak tiva bang a luang. A ṭhat khawh ning hi si lo mei. A tang a zeiti ṭhan na dawtnak cu tlang bang a sang. Na thangṭhat hla ka sa lai. A ṭhami lawng te si dihlak hin. Cu Pathian dawtnak, Pathian ṭhatnak, Jesuh Khrih velngeihnak, Pathian nih kan sual ko nain nan sual lo ka fale nan si tiah a kan ti i Jacob nih a u thluachuahnak a conak hnga ding caah amah taksa sinak a co khawh lo caah saphaw kha aa hruk i cu saphaw kha a pa nih a tongh tikah fapa thluachuah peknak rocotu thluachuah a pek bantuk khan nang le zong kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah thuam kha kan hruk i pa nih amah hmuh in a kan hmuh i Pathian rocotu thih ni hmenh khi thlen ni teinak nih a kan thlenpiaktu tlangnak in a sang deuhmi khuaruahhar vel ngeihnak tinung bantukin a luangmi Pathian zaangfahnak cu a comi hna biakṭheng tang i a luangmi zumhnak nangmah le keimah kan nunnak kha Bawipa nih a chim duhmi si. Khoika le dah a luang kan ti si ahcun nichuah lei ah a luang a ti. Bible ah hin a chim duh tikah Bible nih thil pakhat a chim tikah hin anak a rang nichuah nitlak ti bantuk zong a sullam ngei tein a hman dih. Number pasarih, number 13, number 12 ti bantuk zong hi sullam ngei tein a hman dihmi si. Nichuah lei tim nih langhter duhmi cu nunnak hmanthlak a si. Nitlak lei tin langhtermi cu thihnak hmanthlak a si. Bawi Jesuh Khrih biakṭheng tang i aa thawkmi hna, Bawi Jesuh Khrih dawtnak in aa thawkmi hlangmah le keimah nunnak cu nunnak a simi Bawipa a hoih peng ding kan sinak kong kha Cathiang nih kan cawnpiakmi si. Nang cu necia pangpar bantuk si peng. Necia pangpar khi sunflower ti an ti. Zei ruang dah sunflower an ti san? Sun timi cu nika ti si cun theih bantukin flower tim cu pangpar nika pangpar ti si. An chimnak ah Bawi Thapar pa nih a theih bik lai thil cing mi si ani cu cing bal ma cing bal lo necia pan cu thei ve hlah. Necia pan paoh paoh cu a hung par lai i nika lei lawng te a hoih lai ti si. Nika hoih, ni hoih par ti zong an ti cheu ka lai holh cun maw. Zeicahtiah ni a hoih. Zumtu kan nunnak cu khoika hmun kan um zongah nika lei a hoihmi, Bawipa a hoihmi si peng ding kha Bible ca nih a kan cawnpiakmi si. Cu nika a hoih peng tikah khan a hung tlai deuh, a hung tlai a ṭha deuh i khoika dah hoih? Vawlei lei ah a tang te a kui cu. A ngan a dammi a thei a parmi ne cia pan cu nika lei a hoihmi ne cia pan cu a thei a tlai ṭha deuhdeuh, vawlei a hoih deuhdeuh, vawlei lei ah a kui deuhdeuh. Thlarau lei i a picalmi hna, Bawipa nih hman a duhmi hna thlarau nunnak cu Bawipa a hoihmi hna cu theipar ṭha an ngei deuhdeuh lai, an i toidor deuhdeuh lai, toi deuhdeuh ah kun an i tim lai, vawlei caah ṭhathnemnak chuahpi an i tim deuhdeuh lai. Vawlei ah hin an vak deuhdeuh lai. Thlarau lei ah a niam ngaimi thlarau cu vansang ah khin an vai lai i he tiah Pathian khi an kawl lai. Thlarau le a sangmi a zinhciatmi hna, theitlai ṭha ngaimi hna cu vawlei tu ah hin vah an i tim lai, niam an i tim lai, toidor an i tim lai. America ram te hna zei ruang lam a tlun a lian ngan. Bawipa a ṭhat ding hi ka ti. Tuanbia lawng kan rak theihmi kan Khrihfa hlabu hla ṭha ṭha khi Chicago hrawnghrang hi kami Chican hrawnghrang New York hrawnghrang an rak phuahmi lawng te an si hna cu Pathian mi hna nih an rak phuahmi hna an si. Cuka hmun ah cun tui kan va um ko, Bawipa ṭhat ning hi ka ti. America timi min hi Americo Vespucci timi pa min nih aa thawkmi si. Mino siangkai min in theih lai. Columbus nih a rak ra i North America hi a rak hmuh hi 1490 le kum hnih sin dang theih bantukin Columbus Day kan ngei cu mu. Asinain Columbus nih hin India tikulh ka hmu rua ti a ruah ti si. Tikulh thar hohmanh an hmu bal lomi ka hmu rua ti a ruat lo. Tikulh hlun India tikulh pakhat ah ka chuak rua ti a rak ruah ti si. Asinain America Vespucci cu atu South America khi aa cin sorry Brazil pawng te khin a rak phan i America a rak hmu hmasa bik a si. Cucu Columbus nih America a hmuh hnu kum kua thongkhat zanga kum khat kum ah a si. Cu mi pa philh lonak cun South America he North America hin America an timi khi Americo Vespucci timi pa min i a rami si. South America an um, North America an um. Asinain atu ah hin North America cu vantawng in an ṭhang i South America cu atu ah khin tangah an um rih. Why? Zei ruangah? Cawnpiaknak zong tlawmte kan chim cang. An vawlei ṭhat in South America khi a ṭha deuh. An khuati vandap in South America khi a ṭha deuh. Annih cu a lum. America cu atu i America laifang a chak lei na cu a kik tuk. Asinain a tawinak tein chim ko ning law South America i a pemmi paohpaoh zei bantuk minung dah an si kan ti si ahcun sui kawl in tangka kawl in sui a hoih i South America i a pemmi pawl Spanish pawl tampi an rak si. South America a pemmi khi tangka duh ruah ah sui hmuh duh ruah a pemmi lawng te an si. North America a rak pemmi hna cu Bawipa a rak hoihmi hna, Bawipa a rak kawlmi hna, Bawipa an kawl ruangah biaknak lei hremnak a rak chuah ruangah mirum an rak si ko, inn lo ṭha ṭha an rak ngei ko nain zalong tein Bible ca ning tein kan i ṭhihruai lai i kan zumhnak zalong tein kan hman lai ti duhmi pawl kha America an rak pemi Bawipa a kawlmi pawl, seeking God, Bawipa a pem a kawlmi pawl nih America, North America an rak pem. Seeking gold, sui a kawlmi pawl nih South America an rak pem. Asinain sui a kawlmi pawl hna le sui tampi umnak nakin North America tu hi Pathian a kawlmi tu nih sui ngun chawva rumnak zong tampi an hmuh deuh i America cu vawleicung sipuayi vialte lak a lianhngan biknak ram. Apple company, vawleipi nih a duh bikmi Apple company te hna, Tesla te hna, vawleicung rumnak lianngannak vialte umnak America a si. Zei ruang ah? Bawipa an rak hoih caah a si. Laimi Khrihfa chikkhat te lawng America kan um rih. Tangka kan hoih tuk sual maw? Vawleicung nuamhnak kan hoih tuk sual maw? Bawipa kan hoih cio maw? Ṭha tein ruat na zumhnak kha. Nichuah lei ah maw na luan, thihnak nitlak lei dah na luan chuahmah? Nunphung sawsawh bantukin biaknak i tlaih lo angah i tlaih sawh ngah lo dakaw. A Laimi cu Khrihfa kan si ca zarhpini te le biakinn va phak lo cu na timi hi cu a tlaw a tam bik kum 20 a nguh lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak taktak, Bawipa nih na sinah seh tiah kan duh tinak taktak, Bawipa na hoih taktak a si ahcun unau hna, kan fanu kan fapa hna milian kan an i tuah te lai, zoh te hmanh u. Pathian kan theih taktak i Pathian dawtnak kan fale kan ṭhenpi hna cun kan pawng kan kam mirang pawl minak pawl hi Pathian dawtnak an thei ti lo, nu le pa nih an chim kho ti hna lo. Ṭha tein ca an zoh lai, an i zuam lai. America ram han milian ngan an si lai. Khuai sau te hna khin an ṭhu len te lai. Nan Pathian kan kal tak tu ahcun kanmah nak an rung cei deuh te lai. Maw Pathian aw, zeidah maw America na ka phakpi e? Hi ram chia hin e tiah kan zai len te lai. Cucaah Bawipa hoih peng ko si ti kha Ezekiel nih a kan cawnpiakmi cu si. A pahnihnak ah cu ti te cu a vung luang i mipa a ka ti i tahnak fung pakhat mipa aa putmi nih cun khah khi ti khi vun tah tuah a ka ti i cu ti a luangmi te cu dong thong khat ka vun tah i ka feng beu a phan a ti. Dong thong khat ka vun tah ṭhan i ka khuk tiang a phan. Dong thong khat ka vun tah ṭhan i ka tai tiang a phan. Dong thong khat ka vun tah ṭhan i tilian pi aa cang cang a ti. Cu ti cu a luangmi a si ti hi kan chim ka duh. Tiluang si hi a biapi tuk. Zumhnak a luangmi si hi a biapi tuk. A kalmi zumhnak si hi a biapi tuk. A ṭuanmi zumhnak si hi a biapi tuk. Cu bantukin a luang ṭimi si zong khi a biapi tuk fawn. Luan ṭi lo ahcun ṭhan khawh rak si lo cu. Luan ṭi a biapi tuk cu. Kan Khrihfabu kar kan hlannak ah hin a luang ṭi khomi kan si khawh ding hi a biapi ngaingai. Kan luan ṭi khawh lo ahcun kan ngan kho lai lo, kan ṭhang kho lai lo, kan lo kan tlau ko lai. Tahchunhnak bantuk ah a fiannak bik si ka chim tawn. Vawlei cungah Beatle music group nak i minthang deuh um ti lo. Tangka anmah nak tam deuh hmumi um lo. Minung pali an si, hawikom. John Lennon, Paul McCartney, Ringo Starr, Harrington minung pali bak an i fonh i Sopran, alto, tenor, bass. Mah cu cun drum, hlaphuah lei, hlasak lei, mah cun guitarist, an i ti i atu i England ram ah khin Liverpool hrawnghrang ah khin hmasa bik ahcun show an vun tuah mi nih uar tuk nai an tep khoi kha an chuah i tangka he tam tuk an hmu cu lo an rak chimmi cu England ram khi vawlei cung a lianngan bik ram rak si i England ram nih vawlei cungah tangka a kawl a hmuhmi nak in Beatle Music Group nih tangka an hmuhmi England ram i export nak a tam deuh ti tiah an min rak thang. Asinain tlawmpal ah zeidah chuak? An luang ṭi kho lo. An kal ṭi kho lo. Paul McKenney nih keimah nih hlaphuah ka thiam ruangah a si ti. John Lennon nih keimah nih hlasak ka thiam ruangah a si ti. Ringnu Star nih zei nemmam guitarist pei a biapi bik kan si cu keimah guitarist ruangah a si a ti ve. Harry Tang nih cun drum tum ka thiam ca pei music ti a ṭhing cu drum pei si ko cu. Thiam an i cuh. An luang ṭi kho lo. An i chawn kho lo. An coach pa nih a si lo ee, ma thin um lo a ti len hna ti kho ti hna lo i amah kha lungzawtnak ngai i thi beh. An kuai. John Lennon John Lennon cu America rak rai New York ah khin amah fan amah uartu pa nih meithal a kah i thi. Nan kan deuh. Kan in uar hna i kan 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 tangka vialte kan caan vialte kan in pek hna i atu ah zeihmanh lo nan i tuah ti an tuanbia a vai. Nihin ah Beatle Music Group timi cu an tuanbia tlau. Luanṭi a biapi ngaingai. A hleikhun in Laimi kan caah hin luanṭi a biapi tuk. Luanṭi khawh lo sual hi phang usih. Ṭhencheunak a chuahtermi thlarau maw uar lai u cih. A kan ṭhenṭhekmi cawnpiaknak maw ṭanh lai u cih. Luanṭi kan hau, luan kan hau ti hi a kan cawnpiakmi si. Cu ti cu atu ka chim bantukin dong thongkhat a hei tah, dong thongkhat cu ka ruahnak ah pe thongkhat le pe zanga hrawng va si seh law dong thongkhat a hei tah ṭhan, dong thong li hrawng a hei tah kha cu a meng in a si cang. Cu ahcun a ṭhang tuk cang i tilian pi ah khin aa cang cang. A hei tah i a ṭhan deuhdeuh tikah khin a thuk deuhdeuh, a thuk deuhdeuh. Ti paohpaoh si ko cu nan theih bantukin ti cu a luang deuhdeuh lai, a ngan deuhdeuh lai, a vung thuk deuhdeuh lai, a vung thuk deuhdeuh lai. Mah cu cu ti a kal ning cu a si. Zumtu kan kal ning zong hi luan deuhdeuh, thuh deuhdeuh, ngan deuhdeuh, ṭhan deuhdeuh kha kan hau. Ṭhan lawng zong hi ra za lo zeidah a hau? Thuh kan hau. Laimi voi tampi kan puan tuk. Zeitindah kan puan nan ti lai? Mah zawn ruahnak in kan puan tuk. Kan nun hi te nau tuk. Thil pakhat ṭuaṭa ruangah khin Khrihfabu ṭhen zong poi lo ah kan chiah khawh. Hi tluk i Pathian ta a simi a thisen a derhmi Khrihfabu thangchiat lai zong a piak kan ruat lo. Kan puanh khawh ning. Cu nakin ka ṭih deuhmi cu ṭhen lo khin kan zor chuahmah tu hi kan zumhnak zor cuahmah. Bible nih a kan cawnpiakmi cu nikhat hnu nikhat ṭhen deuhdeuh ding ka si nain kannih cu kan zor deuhdeuh. Nangmah i tah tuah. Nikum ah Bible rel na duh ding le tukum Bible rel na duh ning. Nikum ah Bawipa ca san na tlaih ning le tukum ah san na tlaih ning cuai chunh tuah zeitluk dah na ṭhen. Na huam lo deuhdeuh men lai dawkaw tu he. Nikum ah zeitik hmanh a pum ka bau lo na timi kha tukum ah han cun biakinn ah kum khat a voi hnih voi thum phan mi zong an um men lai cu. Ṭhan kan hau, thuh deuhdeuh kan hau ti hi a kan cawnpiak fawn. Cunak hmanh a hung biapi deuhmi cu tilian pawl hi tilian kan timi pawl khi cu an ṭhan deuhdeuh tikah hin an nawi deuhdeuh tawn. A si ko lo mei? Ruah a hung sur, vate tete kha an hung ngan deuh, an hung ngan deuh, an hung ngan deuhdeuh tikah khin zeidah chuak? An thur deuhdeuh, an nawi deuhdeuh. Asinain hi biakṭheng tangin Jesuh Khrih dawtnak tangin a ṭhangmi zumhnak, Bawi Jesuh Khrih dawtnak in a luangmi Khrihfabu cu a ṭhang deuhdeuh, a thiang deuhdeuh. A ṭhang deuhdeuh, a thiang deuhdeuh. Thian lawng hmanh si loin zei dik ho nih dik cini a paih a thlum deuhdeuh. Rili a thumi Arabah tiang a vung luang a ti. Rili thiu a vei hi Arabah timi hi atu i rili thi khi a si men lai ti an zumh. Rili thi cu keimah zong ka phan ve. Kan i kan kal lio cu khua khi a tuat ngai lio kha si kaw. Rili thi cu kan hna lawng kan rak theih i rili thi i Nawn cek kha na tak in aa thuah cun na ngo deuh lai ti si kaw. Ka hmai he ka pum he ka rak i thuh len. A haw nam ning khuaruahhar se thut bak hen thu. Hngerhte pakhat zong a nungmi an um lo. Zeicahtiah a ti thut tuk cah khan a si. A al tuk cah khan a si. Kan i lio i kan thel ka dak khin ti nih cun a kan vuan thluahmah ko cu. Kan pil kho cutin kan lei kan kan let kan i paih i kan vuan thluahmah ko. Cu nunnak a ngei lomi a thumi rili tiang cu cu ti cu vung luan tikah cu tipi cu a thianter e a thlum e a thlumter e a ti. A thiang e thlum tikah cun hlan lio i nunnak a rak um kho lomi kha rili thu kha nga tam tuk an um e a ti. A kam hin thingkung tampi an kho i theiṭai thla ṭha an tlai e. Na mit ah tiva le thingkung rumro khi na mitthlam ah cuang hlah kan ti cang khah. Na zumhnak hi a thuk deuhdeuh. Khrihfabu kan rianṭuannak zong kan thu deuhdeuh, kan ṭhan deuhdeuh, kan thian deuhdeuh a si ahcun kan pawng kan kam i a thumi hna hi kan thianter hna lai. Kan miphun cah thei ṭhaṭha kan tlai lai. Fimnak thei kan tlai lai. Ziaza dawh thei kan tlai lai. Mission rian kan ṭuan lai vawleicung hmun zakip ah Bawipa nih a pennak ah a kan hman lai. Dawtmi pa u le nau hna tuchun ah hin cathiang kan vun relmi a kan cawnpiak bantukin nichuahlei ah luang deuhdeuh ko hna usih. Nunnak lam panh peng ko hna usih. Nunnak lam a si ti na hngalhmi nichuahlei kha panh lengmang ko. Nitlaklei maw panh sual lai cih. Pahnihnak luang usih, nung usih, kal usih, ṭhu sawsawh hlah usih, i dil hlah usih, hnem tuk hlah usih, khiar tuk hlah usih. Bawipa ca a bikin Bawipa ca ka zuan khawh ve lai, Bawipa ca san ka tlaih khawh ve lai ti kha kan nunnak i seh chih hna usih. Ṭhang deuhdeuh usih, thiang deuhdeuh usih, thlum deuhdeuh usih, midang ca nunnak si deuhdeuh usih ti hi tuchun an sawm kan duhmi hna si. Thongkhat zakua sawmriat kum kua ah hin Armenia ram ah li a rak i hnin i li aa hnin ning a fah tuk caah minung thong 30 hrawnghrang an rak thi. Thongkhat zakua sawmriat kum kum a si takmi si. Sianginn pakhat cu cu li aa hninnak pawng ahcun a si i cu sianginn pi cu a cim dih i zeidah lawh kan ti si ahcun phankhek bantuk bak hin aa tuah ti si, phankhek bantuk bak hin a bok ti si. Cu lio ahcun mipa pakhat nih fapa a ngeih i cu a fapa cu a min ah Arman a si. A pa nih timi cu ka fa, zei bantuk thil zong na cungah an tlung sehlaw na sinah na pawngah ka ra lai i kaan umpi zungzal lai, kaan khamh lai, kaan bawmh zungzal lai. A fa cu cu sianginnpi ahcun earthquake ruangah linhin ruangah siangpi a cimh dih tikah cun minung tampi siang cu an va kal i mitthli le lungdong in an um cio. Zeicahtiah a siangpi cu pankhek bantuk bak cun um dih cang cu. Ruah awk zong an thei lo. Mipa nih cun ka fapa classroom kha khoika hrawng dah si tiah a ti i cuka classroom pawng ah cun a va kal i a au. Ka fa Arman na nung rih maw? Na pawng ah ka um lai ka ti kan rat hnawh ko he ka fa. Aw pakhat hmanh thei lo. A um lo zongah a ti i tlakrawh a tlami pawl le vei kha tumhui le hmuizum aa lak i a thawn hna i cawh cuahmah. Palek an ra, mitat an ra. A si lo, khamh awk an ṭha ti lo, an thi dih ko cang lai. Cucaah cun kir ko an ti. A bawmtu hi ka bawm le u. An thi zongah ka fa ruak ka hmuh hnu lawnglawng ah ka kir lai, ka fa ruak ka lak fawn lai. Ka ngol kho lo ti. A cawh. Suimilam paruk a cawh. Zei aw hmanh a thei lo. Suimilam pariat a cawh, zei aw hmanh a thei lo. Suimilam 12 a cawh, zei aw hmanh a thei lo. Suimilam 36 a hun cawh. Suimilam 38 a phak ah khin mah cucu a khuhtu tlakrawh pawl kha a vun thawn khawh i awng pakhat a hmuh i cu awng te cun a au. Armon na nung rih maw? Armon, na pa ka ra, na sinah ka ra. A fapa nih cu aw te cu a hun theih i, Dad, ka pa, it is me, keimah ka si ka nung rih ko. A pa aa lawmh ning cu khuaruahhar. He, kha ka bawm ra cang hi ka fa minung zei kan khamh khawh hna lai he an ti i an vun khamh an vun khamh hna i a fapa te cun an i kup i lawmhnak mitthli he an i tong. A fapa nih timi cu ka pa Khoika na kalnak hmun poah kaan umpi lai, kaan khamh lai, na ca nunnak ka pek lai na ka timi cu kaan zumh tuk. Cucaah cun ka hawile he mu na rat hlan ah ka rak chimh cang hna. Ka pa a ra te ko lai ka rak ti hna a ti. Ka pa nangmah cu aho na si ti kan hngalh caah ka pa a ra te lai tiah ka rak promise hna. You save me and when you save me, they would be saved. Ka pa, ka pa a ra lai, ka pa nih keimah khamhnak a ding caah hin zei paoh tuah dih la ka pa nih kham te la kan thih lo poah cun keimah ka khamh ahcun nan nih zong khamh nan si ve lai tiah ka rak promise cang hna. Ka pa na ra taktak ka lawm tuk a ti i cuka hmun ahcun an i kup i mitthli he an ṭap. Pathian hi a fale hna thihnak horkuang chung i kan um lio caan ah lungdong loin a kan kawl i khamhnak lam a kawl i ka fa khoika dan um tiah a kan kawltu a kan khamhtu a kan dawtu Bawipa a si. A lian ngan tukmi dawtnak a si. Cu dawtnak te aa thawkmi cu nangmah le keimah hi kan si. Ka pa na ka khamh ka lawm ti tiang a si lo dakaw. Ngakchia pa te nih cun Daddy, I know that you save me and when you save me, they would be saved. Keimah na ka khamh si ahcun ka pa keimah lawng ka luat lai lo. Ka hawile zong nan luat cio te lai tiah ka rak ti hna a hmaan tuk a ti. Bawipa nih a kan khamh, Bawipa nih a kan dawt. Cu a kan khamhnak cu kan i lawm tuk ti ṭhutpi tiang hi Bawipa nih a kan duhpiak lo. Kan u kan nau, kan pawng kan kam khamhnak a hmu rih lomi khamhnak ding caah nangmah le keimah khamhnak kan hmuhmi hi Bawipa nih siter a duh. Cucu a thlummi nun, Bawipa caah a nungmi nun cu a si. Cu seh chih tein cu kan si khawhnak ding caah thlacam bu tein kan nunnak hi hmang cio hna usih. A hlei khun in Khrihfabu hruaitu vialte hna nunnak a dawmi si usih. Khrihfabu a dawmi si usih. Bawi Jesuh Khrih dawtnak a hngal rih lomi hna he le kal dingmi vialte hna a dawtu thlarau a dawtu si hna usih. Cu bantuk a dawtu hna an i palh bel lo. Cu bantuk a dawtu hna Bawipa nih thluachuah a pek zungzal hna. Bawipa nih a hman zungzal hna. Cu dawtnak kong cu kan hmur kan kaa chimnak in kanmah nih tuah a hau. Na kal lonak ahcun na hruai kho hna lo nangmah na kal a hau. Thuk deuhdeuh usih, i dil hlah usih. Kanmah caan kan i dil tuk tawn ah kan thut tawn cu midang ca zongah luang ko usih, kan dam lai, kan thiang lai, kan ṭhawng lai, kan thlum lai, midang nunnak ca Bawipa nih a hman lai. Ka fale mino tete hna nan nunnak ah sehchih tein hmai le ka hlang u. Bawipa na ka khamh caah kaa lawm tuk. Na ka khamh bantuk in midang khamhnak kha ding caah Bawipa ka hmang ve. Ka nunnak ka thlum alter ve. Keimah ca nung cu sawh hlah ning. Keimah nuamhnak ca kawl cu sawh hlah ning. Keimah minthannak kawl sawh hlah ning. Ka hmu ṭung lai lo. Ka ngaihchia lai. Nangmah sunparnak ca na ka ser caah nangmah sunparnak tu ka nun chung ka tuah lai ti nun apnak he kan nun i kar hlan pi hna usih law vawlei caan tawite kan nun chung Kan nu nau inn in thlan lak kar ti lawng dawk kan nunnak caan a si ko cu. Cucu a cheukhat ca cun thlakhat zong a si ko. A cheukhat caan kum 30 zong a si ko. A cheukhat caan kum sawm si zong a si kho. Aho hmanh nih kan hngal chung lo. Kan hngalh khawhmi cu cuka ahcun kan kal ti lai ti cu a fiang. Caan ṭha kan ngeihmi cu cuka kan kal hlan ti lawng a si lai ti a fian caah caan ṭha kan ngeih lio ahhin a thlum almi nun ngei cio hna usih tiah Bawi Khrih min in kan sawm hna. Bawipa nih kan dihlak nunnak caah lak awk tla le nunpi awk tlak um si ahcun thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lawm.